Hai bayab song bahai tungmai khaklai kaham nong nai nei ang norno tini kaisa abo hai topic ni ti koksana heti fekya respect sabono nana respect tangi rana abo hai topic no kaisa ti fekya gai amoni sikang ang bo koinai kubuni channel norom mani haino like subscribe tei share tei bell icon no sinani ta pogdi engage ang tini obo hai topic ti fika sabono respect nana tamoni bagi respect nana jeng nugo salayo kamiam chai bebak jagono salayo okrarano respect dihini ke basawo amma babu sono respect dihini ke basawo bebak no salayo hai phano abo ঠিক no kubui okra rono respect di amo bono respect nan ridi aboni sikang nang sabono respect nang tangi sabono respect nang abono tinju sanai ang sanai nang okra rono respect ridi ama bobo sono respect ridi kebono respect ridi tandi nang sak no sikang respect di gradi sak no sukang borom digrari aboni ya golose nung ama babu okra chakra rono respect di jakri thangnai naji ang sanayoro nung sak no respect rui tongkhake tonglo nung sak no respect rui tongkhake nini ma babu sungno nini arini borongno te okra chakra rono bo nung haino respect di jakri thangnai tabok romdi nung juak phana nung nai chokha eba wifi ti phana chana nai chokha biri phana nung nai chokha secret phana nung nai chokha ke nung afro sak no respect woi o obo khaima chagla kang obo nung ma chagla kang obo nung ka ani no hangyang nai ani no chaya nai hini nung ya chaya tong khakai nini gana tongkhake okra rogbo afro nung nini gana okra rog tongkhakai afro nung okra rog respect rejecting thangma klaina nung sak no respect mano okra rog no respect rejecting thangna nung sak no respect ri kachang pura kachang khai tongkhake sak no respect ri ang kija bodro borokini sak no respect ri nung kachang ke bundi buskang kachang ke boibe kok thanda ke sagake nung obviously hanyo buibe kok thanda ke sagake bui jesepano hamia khaimano nung sak no respect amono undi takhadiro kini sagake nung okra rong nobo hanyo respect jating thanai ke nini ma ba usong hanyo respect jating thanai abono takukchong bukchong live sak no respect didi sak no borom ridi sak no borom likhe nung bunyaba borom jating thangnai nung sak je borom ria obahai to khakai buini buskango nung bunyake bahai ke borom mak lainai sak no borom ridi takukchong hambai ani tongno ani kok samungo jai pangke nakan difference